Ngunya na detalyes na kita kan mga bareta. Viral na naman sa social media ang narambulan kan mga hobines digdi sa laog kan syudad nin Iriga Sugabi. Alagad bako naman ining bago huli ta nagkaigwa naman kan siring na parehong insidente kan mga nakalis na bulan sa plaza kan syudad na embeltuman ang grupo nin mga hobines na nasabi gikan sa maniba-ibang barangay sa laog kan syudad. Alagad Surambol Sugabi nangyari man na sa may upod ka na sarong bangko hasta makaabot sa may sarong gasoline station na digdi sa laog kan syudad nin Iriga o dyan sa sentro kan syudad nin Iriga na kinaka-embweltohan kan mga hobines. Mantang bako man na malinaw ang rason kung ano man na si pinuuna na kan nasambitan na naman narambulan kan mga hobines sa Kasumanggi. Nako na sa inan may hiling man sa video narambulan ka na mga ini. Nako na sa inigwanin na natumba na nga ni alagad pinagsisikadan pa. May saro man ako ta na nga Civil Security Unit sa lugar na nagapurbar na magsaway alagad talagang sinasakit sindang mauntok na rambulan kaan gurumol. Rubo-rubo kan mga hobines na ini Kasubanggi. Huri naman kan mag-abot na mga autoridad sa lugar para sawayon ang mga kahobinisan. Na kung sa ina ka na sabi mahiling ang mga autoridad tulos man ini na nagdulaga sa kanya-kanya nga mga direksyon kay day naman na abutan na kan mga miyembros kan Philippine National Police ang mga ini. Mga punan ngunya na kan mga autoridad digdi sa laog kan na syudad nin Iriga sa mga kamagurangan na bantayan na ang sa indang mga kaakian na para da maimbelto sa anuman na mga kariribukan arog ka nangyari Kasubanggi sa may tungod nagayo kan simbahan kan syudad. Ang Bureau of Jail Management and Penology digdi sa laog kan syudad nin Iriga padagos ang pangapudan kasabay ang imbitasyon sa mga bike enthusiast sa Rinconada area para sa gigibuho na pidala para sa pinolohiya sa runga fan bike for a cause sa nagdadangadang na Oktubre 22 sa parte man ang aktibidad sa selebrasyon kan National Correctional Consciousness Week ngunya na Oktubre ngunya na taon kung nasain ang matitipon na fundo itataga man para sa educational materials asiniba pa nga mga kinakaipuhan na kana person deprived of liberty na yaon dyan sa Iriga City District Jail daw guntaan mga naging parte kan mga pahayag ni Jail Officer Joan Papakan makaulay subago sa programang Tikwil. Yung aming pong mga nakikinig sa inyong pong programa. So, in-invite po namin kayo para sa pag-attend po ng Pidal para sa Panalahiya, Fun Bike for a Cause. Yung proceeds po nito, mga sir ma'am, maibubigay po natin, mai-award natin sa ating mga PDS para sa kanilang educational and then sports equipment. Yan po yung proceeds. So, yung ating po mga bike enthusiasts, kung sino po sa inyo ang interested, i-contact lang po. May link naman po, sir ma'am, yung aming Fun Bike for Us. So, doon na lang po kayo. So, with regards po sa aming National Correctional Consciousness Week, full back po yung aming mga activities para sa ating mga PDL and at the same time para po sa ating mga sa public sa service providers po namin. So, parte ka na mga naging pahayag ni Jail Officer Joan Papakan Bureau of Jail Management and Penology kan makaulay subago sa programang Tikwil. Barreta Express. Nasa 77.5 bilyon pesos na dugang napundoan ipinagtagama sa sektor kana salud, edukasyon, transportation at sinibapang social services. Sigun kay Congressman Saldico kanako Bicol Party List ang dugang na fundo na i-reallocate sa mga programa nga mas kinakaipuhan na ngunyan. Siringman ang mga proyektong nabawasan na kana budget ana pigsisyerto man na mababawi ang alokasyon sa mga masunod na fiscal years. Bako nga madali ang desisyon na ini, alaga daiman na bako man na o alagad
kay puha nagibon ana siring hulimanta kadakol ana nga ipo ni na milyon-milyon na pamilyang Pilipino para makabangon ang nasyon. Huli naman ka na pandemic, sabi ni Congressman Saldico. Piga tawan doon ka na Congressman kan ako Bicol na itatagamaan na budget sa Pro People Program asin na project na bako nga kaipuhan magpataw ni na dugang na buwes o tax. Big share tuman ni Congressman Saldico na ang gabos na infrastructure project. Ana padagos man giraray base sa pinagtalaan na schedule. Barreta Express. Nagsurat na si Albay 2nd District Representative Joey Salceda sa Department of Social Welfare and Development para hilingon na makakapag-andam ni na relief supply sa sinibapang emergency support. Sa tahaw naman kan pag-alburuto kan bulkan mayon sa Albay. Sigon ki Congressman Salceda daw na nga ipinagkukonsiderar na manageable pa ang sitwasyon. Nag-apilar ini ki Secretary Erwin Tolfo kan sa DSWD para pag-andaman an sa inda iandam ang sa indang team in kaso kinakaipuhan na magpautoban in evacuation as in relief effort. Mga ipupaman ni natabang ang Albay hali sa gobyerno nasyonal huli tamas dakulaan humaasin mahiwas ang posibleng epekto kan pag alburuto kan bulkan. Nagpahayag man ni na pagtubod asin kumpiyansa ana kongresista na kakayahon kan DSWD na masimbagan na urog na maipahiling kani o kan ahensya na naipahiling na kan ahensya kan mga nag-aging kalamidad sa Abra asin bagyong Karding ana sa indang ekspersos sa presente naka bandera man sa alert level 2 ana bulkana mayon sa Albay. Barreta Express. Kasunod kana pagtaas kan alert level status sa kana bulkana mayon na hali sa alert level 1 na pasiring sa alert level 2 kana Philippine Volcanologist and Seismology kana kalis na simana nagpatanid man o nagpaluwas nin kasuguan ang Albay Provincial Disaster Reduction Management Council ini para man sa kaligtasan asin maibitaran ang anuman na disgrasya. Ipinagbabawal ang paglaog sa 6 km permanent danger zone partikularmente sa pirang mga barangay kana 5 banwaan asina syudad dumana sa syudad kan Legazpi, Ligao asina Tabaco. Kabilang naman sa pinagpangaranan na kan Albay Provincial Disaster Reduction Management Council ang mga barangay kan Lidong sa barangay Santo Domingo, Bañadero, Matnog, Salvacion, Maisi, asina Malubago sa Daraga, Aper, Kiragay, Tumpa, Suwa, Anuling, Tinuburan sa Kamalig, Manilala, Mulad Bukada Grande, Pequeña, asina Tanna Darura, sa Ginubata na Kanaway, Kalbayog, asin Aper, San Roque, sa Malilipot, Padang, Buyuan, Matanag, Bunga asina Mabinit sa Legazpi, Magapo, Buwang, Buhian sa Tabaco, Siringman, an Baligang asina Amtika sa Ligao City. Pinagbabawal man na mga mountain sa mga mountain o sa mga masakat ang pagsakat sa kabukidan siringman isa iba pang mga related recreational activities sarani sa bulkan. Big abisuhan man ang mga local disaster reduction management sa nasambitan ng mga banwaan asin syudad na maging andama sa dakit sa mga apektadong residente in kaso mananggad na ibugtak sa alert level 3 an bulkan. Ang mga nakaistarman sa harani sa mga bukid na parte asin salog pig-abisuhan man na maging alerto sa posibleng pagbulos ni na lahar sakali in kaso man na magkaigwani na makusog na mga pagbulos sa ninuran. Kanakalis na si mana pigtaas sa alert level
ana bulkana mayon ini pakatapos na mahiling ana pinagigibong sa pinagibong aerial survey ana fresh labas sa bunganga kana bulkana sa irarom kan alert level 2 posible man na magkaigwan na phreatic explosion o magma eruption na ana bulkana liwat man na pinagpagirumdum ang publiko na bawal ana paglaog sa 6 kilometer danger zone na harani sa bulkan. Barreta Express. Maugma nga piga inganyar o piga alok ni Miss Bicolandia 2022 Rima Adacudina ang mga Bicolanos na magbisita sa pinagigibong Best of Bicol event ngunyan aldaw at tangani nga day masayang an oportunidad na maaraman an mapapadapit sa mga bagong produkto na bunga ni na Bicolano in Genuity. Sinabi ni Miss Adacudina na nakakaugma asina nagtataon in excitement ang mga exhibit asina trade fair hulikan mga bagong health seringman beauty product kabalinaan na mga bagong teknolohiya sa pagluto o cooking equipment mga bago sa lado ni na accommodation mga bagong tour packages asina kadakol pang iba na pinag-uopresira kan mga Bicolano sa lado ni na turismo asin negosyo. Ang Best of Bicol nagapuon na ngunya na sa daw sa SM City Naga gigibuho na sagkod o nagtalikod na aldaw asin gigibuho na sagkod ngunya na Lunes asin igwani na 45 exhibitor na preparado nga magpahilinga ka na mga sa indang mga bagong produkto asin na serbisyo pigatawan doon man na ka na beauty titleist na mas mapaparikas asin na mapapagayon ana pagalakaw pasiring sa normal na buhay dawa igwanin kanipisila na pinagaatubang kun an gabos magiging magkaturuang asin na magdadaramayan sa tahaw kan pandemya piga pahayag man ni Miss Bicolandia na padagos niya nga hagadon ana mga aktibidad na siring ka na Bicol Business Month permi nga magkaigwani na panahon na mangyari para sa kausogan kan kagabsan. Barreta Express. Uy, belated happy birthday kay Police Lieutenant Bella Serino ana tagapagtaram kan Iriga City Philippine National Police nag-birthday siya so hapon. Uy ma'am, happy birthday po sa imo. Nakisumaro ana mga kabuhan kan Aroroy Municipal Police Station sa fun run activity na pinagibo duman sa barangay Puro Aroroy Masbate ka nagtalikod na Domingo kasudma. Pinanginutan ni Fel Nemera Resources Corporation ang aktibidad kaibahan ang mga kabuhan kan nasambitan ng estasyon ni na pulis sa pahinginot ni Police Lieutenant Colonel Ronald Pascua. Chief of Police kabilang man sa nag-atindira sa aktibidad ang mga kabuhan ka na Masbate First Provincial Mobile Force Company, Philippine Army asin mga residente sa lugar. Ang nasambitan ng aktibidad base naman sa Breast Cancer Awareness Month na may obhetong mapakusog ang kaaraman na manungod sa mga kausa, sintomas sina paagi sa paglikaya sa nasambitan ng helang. Patunay sa naman na ang Bicol Philippine National Police sa padagos na pakikisumaro sa mga programang pangkalusugan o pangsalud na may obhetong makatabang sa mga namamanuan para mas maging pusog ang iribahan ka na Philippine National Police siringman komunidad. Barreta Express. Ay kanagtalikod na Sabado pala na si Police General Azurin nagbisita po digdi sa Bicol, nagpasiring siya duman sa Kamara na sa Police Provincial Regional Police Office. May mga kasabay si Piga taupong may mga pinagtao siya ni na mga equipment. Turnover niya nasa 350 unit na basic assault rifle, may 200 na unit na 9mm striker pistola, tapos 121 nga unit na enhanced combat helmet. Asina kadakol pang iba na ito po i-distribute man sa mga municipal police station digdi po sa mga na probinsya ska na Bicol. Asina siya po naging ninong garo nagninong dyan sa banwaan ni na nabwa ka nagtalikod na Sabado. Barreta Express.
Sa ngaran kan bilog na porsa kan 107.1 na radyo natin iriga. Ako po si Siway ang sa indong para bareta. Sama-sama tayo Pilipino. Masunod po pitik sana. Barreta Express.